Sa plim, se sa pioche. So plim, samem so pios sa. Se avek sa ki li pios so later ki dan li. Terre intérieure. Tu m'as donné le don de lire. To'nn donn mwa don pou lir, eski to kapav osi donn mwa don pou ekrir? Lorsqu'elle dit, mais qui prendra, hein ? Kan li dir, kisannla pou rakont sa zistwar la, si pa mwa, kisannla pou rakonte? Nou pa kapav res indiferan devan so swa pou ekrir. Ce qui est dommage, c'est qu'il y a des gens qui ont peur de lire ce livre. Bann dimoun per pou lir sa liv la parski li koz lor bann kan konsantrasion. Sa se enn pasaz terib dan listwar ki ankor pe tous nou zordi. Se enn liv ki koz lor lazwa. Si ena enn mo pou dir, se lazwa. C'est la joie. Dans les 2 ans du journal, les 10 carnets du journal. Dan sa 10 kaye so zournal, nou trouve ki li grandi dan enn manier extraordiner. Li gagn enn gran louvertir lor lemonn, lor lezot e lor lepep zwif. Vis-à-vis du peuple juif. Bondie, mo santi mwa bien an sekirite dan landrwa kot fer so, me mo pa pou revolte kan pou ena pou fer fas freser, pourvi ki ou atrap mo lame e ki ou gid mwa. Ninport kot sa mo pou ete, mo pou esey met inpe lamour, sa veritab lamour pou mo prosin ki ena dan mwa. Mo pa anvi vinn enn dimoun spesial. Mo anvi zis vinn sa dimoun ki deza dan mwa la e ki pe rod so plin lepanwisman. Nous sommes ici sur le sinistre lieu du camp de La, nou dan enn landrwa terib. Se kan Westerbork, kot ant 1942 ek 1944, bann dizenn de milie Zwif Olande finn pase avan ki deport zot lor bann kan exterminasion dan Lerop de Lest. Parmi tou sa bann viktim la, ti ena enn zenn fam, enn Olandez, ki ti apel Etty Hillesum. Dan koumansman bann lane 80, finn pibliye so zournal intim ek bann let ki li finn ekrir depi sa kan la. E la, dan so temwagnaz, nou trouve ki li fer enn experyans spiritiel otantik ki pa fini interpel nou. Fini de nous interpeller encore. Etty Hillesum va quitter ce camp. Etty Hillesum pou kit sa kan la le 7 septam 1943, dan vagon bann trin ki sarye zanimo. Li pou akonpagne par 987 dimoun, parmi ena 140 zanfan, e li pou mor dan Auschwitz le 30 novam 1943, e li ena 29 an. Pou nou, li kouma enn bann profet ki nou lepok bien bizin. Prophète dont notre époque a besoin. Etty Hillesum inn ne le 15 zanvie 1914 dan enn fami zwif ki pa ti pratike e ki ti ena bien so plas dan lasosiete an Oland. Li ti soufer akoz dezakor ki ti ena ant so bann paran, ki toulede ti ena de bann karakter bien, bien diferan. So mama ki ti dorizinn ris, ti ena boukou kapris, li ti enn dimoun pasione e ki ti kontan dominn dimoun. So papa, enn profeser literatir, ti enn dimoun ranferme e ki pa ti kontan koze. Etty pou ena de frer pli zenn ki li, Jacob, ki ti apel osi Jaap, pou vinn enn dokter. Apre ena Micha ou Michel, ki ti pli zenn, li ti enn gran, gran pianis, me li enn garson avek enn karakter feb. Kan li ena 18 an, Etty kit lakaz so fami pou al etidie lalwa dan Amsterdam. An 1937, li al res kot Anne Wegerif, enn vef avek ki li pou viv an koup. 10 me 1940, Lalmagn inn anvayir Laoland. Kelke tan apre, bann Nazi pou koumans persekit bann Zwif. Lor koumansman, Etty pa paret afekte par seki pe pase. Li ti enn tifi bien lib, kontan sorti e ki ena boukou kamwad. Pourtan, li pa ti santi li bien avek sa lavi la. Lor koumansman so zournal, li ekrir: "Dan fon mwa, ena koumadir enn pilot difil ki finn bien maye, ena enn zafer kouma enn lame ki retenir mwa avek enn gran lafors." Li al rod led e li al konsilte Julius Speer, enn Zwif alman ki ti enn refizie dan Amsterdam. Speer se enn psikoterapet, enn disip Jung. Ala ki mo trouv mwa kot li, mwa ek tou seki amare dan mwa. Toutlong mo lavi, ti ena enn dezir dan mwa, si selman kikenn ti kapav atrap mo lame e pran mwa inpe kont. Mo donn linpresion ki mo vif, mo kapav kont lor mo prop lafors, me mo ti a telman kontan si mo ti kapav apiy lor kikenn. Ala ki sa parfe inkoni la, sa misie Spir la, sa dimoun ki so tre figir paret konplike, ala ki li pe okip mwa e dan enn semenn linn finn fer enn bann mirak. Zimnastik, lexersis pou respire, de trwa parol ki'nn ekler mwa e ki'nn liber mwa de mo depresion ek dan manier kot mo ete avek lezot, tousala. Enn sel kou, mo lavi inn sanze, mo'nn santi mwa pli lib, sa blokaz ti dan mwa la inn ale. Ena inpe plis lape, inpe plis lord dan mo lespri. J'ai été frappé par la Seki inn frap mwa kot sa zenn Zwif la, se so sinserite ek so profander. Odepar, li pa dan okenn relizion, li ti enn Zwif, me li pa ti al sinagog. Li ti frekant boukou zenn zan, me sa pa ti ed li dan so lavi. Eh ben, ça ne l'aidait pas à vivre. Mo krwar mo pou fer li. Toule gramatin, avan mo koumans travay, tourn mwa ver linteryer, res pandan enn demi-er d'tan alekout de momem, rant dan mwa. Toule gramatin dan nou lasaldebin, nou bouz nou lebra, nou lazam ek nou bann lezot misk. Me sa, li pa ase. Enn dimoun, se enn lekor ek enn lespri. Enn er d'tan lape, li pa si sinp, bizin aprann sa. Ce qu'elle aime chez Spire, son thérapeute, Seki li kontan kot so terapet Spire, se pa so bann kote bizar, parski depi komansman, li dir ki se enn dimoun bizar. Seki li kontan kot li, se sa kote kot li toultan pe konbat. E li dir, sa zom la, li kouma mwa, li touletan pe konbat ar limem. Mem fizikman, koumadir so figir diviz an de. Li tom amoure Spire, parski li santi ki kot Spire ena enn kiksoz ki resanble limem. Biensir, la ena enn kote narsisik, kot li kontan get limem, me anmemtan, ena enn gran resanblans avek konba interyer ki Spire viv. Spire, li enn dimoun ki bien sansiel e osi bien spiritiel. Comme elle. Moi, je crois que je suis touchée. Mwa, seki tous mwa, se so fidelite ar limem dan tou seki li ete. Alors, en tout, hein, c'est-à-dire qu'au départ, Odepar, se enn fam avek enn gran dezir, enn gran lanbision, e li al inpe dan tou direksion. Ça va un peu dans tous les sens. Et de la suivre là-dedans, elle se décrit d'une manière assez... A sertin moman, li dekrir limem dan enn manier ase kri. E kapav trouve, kouma li dir limem, sa lanbision ki kree bann zafer la, li transform an enn dialog interyer. E li dir, me nou ena tou dan noumem. Comme elle dit aussi elle-même, elle dit, mais on a tout en nous, hein. Et de découvrir, hein, peut-être que... E seki li ti pe rode kot lezot, li pe rode dan lemond, seki interes li dan lavi, dan literatir, lamizik, tousala, li'nn trouv li dan limem. Qu'au fond, il y a une richesse intérieure, hein, qu'elle peut retrouver en elle. Dès le premier jour, elle a compris que Depi premie zour mem, li'nn kone ki sa dimoun la pou ed li. Sa dimoun ki'nn vinn so met a panse, li ena enn pedagozi ki ase pros avek bann exersis spiritiel Sint Ignas. Assez proche des exercices spirituels d'Ignace. Accepter quelqu'un qui vient, Aksepte enn dimoun ki ena bann kiksoz pou dekouver, respekte manier progresif ki li dekouver bann zafer e amenn sa dimoun la, atraver Lekritir Sint, a seki koresponn plis a sa latant ki ena dan li. Vers ce qui correspondait à son attente profonde à travers l'Écriture sainte. Il avait 20 ans de plus. Li ena plis ki 20 an ki Etty, me sa dimoun ki dousma dousma finn dekouver ki seki donn enn sans a lavi, se dekouvert de sa Bondie ki pli gran ki tou. De la transcendance, la découverte d'un Dieu transcendant. Il y a une espèce de travail de lecture chez elle. Ena tout enn travay ki fer kot Etty atraver bann lektir ki li fer. Li kontan relir enn bann oter kouma Dostoïevski, li kontan sit so bann poem, li pa aret reekrir zot. Mo ena linpresion ki sa bann rankont ki li fer atraver so bann lekritir ed li pou al pli bien. Nou kapav fer enn bann vre rankont ki ed pou geri kan nou zwenn enn bann loter kouma Sint Augustin, Rilke oubien Dostoïevski. Sirtou, Napa sov lavi maryaz e dir tomem, trouv bien tigit maryaz ere otour de nou. Sinon, se enn sertenn lopozision, enn laper e enn mank de konfians dan noumem ki gid nou. Mo krwar dan bann maryaz ki reisi, e li posib ki mo reisi enn, me nou bizin pa kalkile dan sa domenn la. Si Bondie kontan pou donn twa enn mari, tanmie. Sinon, to ena lot semin. Me napa koumans pans lepase e vinn amer e dir tomem, dan sa lepok la, mo ti bizin fer koumsa ou koumsa. Nou pena drwa dir sa. Se lakoz sa ki aster la, to bizin ena enn zorey bien atantif a sa lasours ki pe mirmire dan twa, e aret ekout seki to lantouraz pe dir, oubien ekout bann ki pe rod inflians twa. J'ai lu pour la première fois Etty. Premie fwa mo lir Etty, se kan mo ti ena 20 an. Mo ti nepli ena lafwa, parski mo ti trouve ki ti ena enn diferans ant seki legliz ti pe dir e seki li ti pe viv. E kan mo'nn lir Etty, mo'nn realize ki sa Bondie ki li pe koze la, se sa Bondie la ki mo ti pe rode. Etty, se enn bann dimoun ki finn ramenn mwa ver legliz. Parski apre, se dan legliz ki mo finn retrouv Bondie. Sa manier ki li ena pou dir so lafwa, so manier ki li vre, ki ena enn koerans ant seki li dir e seki li fer, sa, li tous mwa profondeman. Qui m'a profondément touchée. Moi, ce que j'aime aussi chez elle, c'est que c'est pas seulement Li, se pa selman ki li aksepte seki li ete, aksepte larealite. Ena sa, e li bien inportan. Et c'est déjà, et c'est énorme. Et puis il y a aussi Me ena kouma enn espes fidelite a seki gran dan nou. Li dir nou bizin fidel a sa bann gran santiman ki ena dan nou, san ki nou les sa ekraz nou, me tir nou lafors ladan. Mais y puiser sa force. Et c'était d'autant plus important que, à ce moment-là, Se dan sa letan la ki'nn koumans persekit bann Zwif. Li finn konpran ki menas la ti lor li osi, me li finn refiz al kasiet kouma so bann kamarad Olande. Li'nn dir, "Mo pou res isi ziska lafin," parski li ti bien konsian ki lavenir bann Zwif pou ete. Elle était très consciente de l'avenir qui attendait les Juifs. Elle rentre en correspondance avec Koumadir, li ti pe koresponn avek seki ti pe pase dan larealite. Li ti kouma enn ermit dan lemond. Une ermite au milieu du monde. Mo Bondie, mo pou ed twa pou ki to lalimier pa tagn dan mwa, me davans mo pa kapav donn enn bann garanti. Wi, mo Bondie, on dire ki to pa kapav sanz nanye dan enn sitiasion ki pena nanye a fer avek lavi. De plizanpli, mo konpran ki to pa kapav ed nou, me se a nou pou ed twa e defann sa plas kot to res dan nou. E koumsa, nou pou ed noumem. Je vais t'aider, Dieu, à ne Mo pou ed twa, Bondie, pou ki to lalimier pa tagn dan mwa. E pli lwin, li dir, mo pou defann sa plas kot to reste dan mwa. Savedir ki li napa pe atann ki Bondie fer tou pou li. Li santi ki li viv avek enn Bondie ki so toutpwisans se dan limilite. Se enn Bondie ki san defans. et un Dieu désarmé. Et en fait, elle va se mettre. E se avek tou so volonte ki li pou servi Bondie e li pou fer enn don total de limem. Sa, sa ve dir boukou pou nou. Mais ça, pour nous, ça, c'est vraiment parlant, ça. Elle est quand même dans un, enfin, au cœur. Li dan leker mem sistem nazi. Pena pli pir ki sa, e ena lazwa la. Et elle a ces mots à un ami, Roux, qui Seki li dir so kamarad Roux montre telman ki li ete. To kone, Roux, kot ena enn kote ki ankor zanfan, me ki fer mwa trouv lavi telman zoli e ki fer mwa kapav siport tou. Mo krwar dan Bondie. Se sa fwa la selman kot tann li dir sa. La, li finn dir tou. Savedir ki seki inportan, se ki lasours so lazwa trouv dan Bondie. Sa joie, il trouve sa source en Dieu. Ena enn bann dimoun kapav krwar, mem o dernie moman, pe kasiet zot aspirater, zot kiyer ek zot fourset an arzan, olie protez twa, mo Bondie. Ena enn bann dimoun ki pe rod zis protez zot lekor, ki finn vinn enn landrwa ranpli ek mil laper ek mil laenn. Zot dir, "Mwa, mo pa pou tom dan zot grif." Zot bliye ki nou napa dan grif personn tan ki nou dan to lebra. Komie li gran sa detres ki ena alinteryer tou to bann kreatir ki lor later la, mo Bondie. Mo dir twa mersi ki to finn fer tou sa bann dimoun la, avek tou zot bann detres, vinn ver mwa. Zot pe koz-koz ar mwa san ki zot fer atansion. Ala ki enn sel kou zot detres vinn bien evidan. E la, mo ena devan mwa kouma lakok enn dimoun ki dan dezespwar e ki nepli kone kouma pou kontigne viv. Se la kot mo difikilte koumanse, Bondie. Mo Bondie, li pa ase ki nou pres twa pou ki bann dimoun retrouv twa dan zot leker. Bizin osi ed zot retrouv sa semin ki kondir ver twa, mo Bondie. E pou fer sa, bizin vinn enn gran koneser lespri ek bann dimoun. Mais alors, comme beaucoup de Juifs, Kouma pou boukou bann Zwif, finn anvway so bann paran dan enn kan a Westerbork, ki trouv dan lenor Laoland. Li finn demann pou al dan sa kan la pou li viv avek sa bann Zwif ki ti dan sa detres la. Li ti kapav sap sa. Elle aurait pu échapper à cela. Et alors elle constate que Li konstate ki dan sa landrwa kot ti kapav ena boukou dezespwar, li finn rekonsilie avek so bann paran. Avec ses parents. Lot zour la, avek papa, nou ti pe promne e nou ti pe lit kont enn lespes divan disab. Li ti bien sa moman, kouma dabitid, li montre enn gran kouraz. Li'nn dir mwa lor enn ton emab ek trankil, avek enn detasman: "Anfet, mo ti pou prefer ki mo al Lapologn enn fwa. Mo ti pou fini enn fwa ar sa, mo ti pou pas trwa zour. Sa pena okenn sans kontigne viv sa lexistans degradan la dan enn kan. Kifer pou epargn mwa seki pe ariv enn ta lezot?" Apre nou finn riye kan nou'nn get sa peizaz de sirkonstans la. Heel bekend hier in Amsterdam is natuurlijk Anne Frank, de hele jonge Isi dan Amsterdam, nou konn Anne Frank, biensir, sa zenn fi zwiv ki lemond antie kone. Geworden. En ik denk dat Etty Hillesum een figuur is. Mo panse ki Etty se enn fam avek enn mem kalib. Se enn Anne Frank dan enn letap plis avanse dan so lavi, si li ti viv pli lontan. Li ena drwa enn mem rekonesans e li merite ki bann dimoun dekouver seki li'nn ekrir. Haar geschriften. Wat ik het meest interessant, het meest boeiend en belangrijk vind, Pou mwa, seki paret pli inportan dan so lavi spiritiel, se sa reze total de laenn, malgre sa linzistis orib ki ti pe ena kont bann Zwif. Ellende waarin de Joden gestort Li finn refiz pou ayir. Li finn toultan pans dibien lor sak dimoun, mem lor so bann lopreser. Zij weigert te haten. En Zij wil goed blijven denken over elk mens, ook over de agressors, die vergissen zich. Nou pa konn lavi enn dimoun si nou konn zis bann evennman ki nou trouve. Pou konn lavi enn kikenn, bizin konn so bann rev, so relasion ek so paran, so bann letadam, so bann dezilizion, so maladi ek so lamor. Eski to finn gagn enn lanfans osi malere, oubien eski to fianse inn kit twa? Mo ti a kontan tous sa dimoun la dan so bann langwas, rod so lorizinn e anserkle li e rabat li dan so bann domenn ki trouv dan fon limem. De verhouding die zij ontwikkelt met haar God. So relasion ek Bondie vinn bien, bien intim, dous, ranpli ek tandres, e sa donn li enn lafors interyer pou kapav fer fas a sa bann letan difisil la. Li anvi trouv tou, konn tou, konpran tou. Li pa anvi evit nanye. Li pa anvi sove. Li anvi res solider ek so lepep. Ze wil niet vluchten, ze wil erbij zijn. Parfwa pou mwa, bann dimoun zot kouma enn bann lakaz avek bann laport ouver. Mo rantre, mo promne dan bann koulwar, dan bann pies. Sak lakaz inn amenaze dan enn manier inpe diferan, pourtan zot tou resanble, e ti kapav fer sakenn vinn enn sanktier pou twa, mo Bondie. Se enn zimaz amizan. Mo koumans marse pou rod enn lakaz pou twa. Ena telman lakaz vid kot mo ti anvi amenn twa kouma enn invite doner. Ja, mensen kunnen ook kapot gaan aan de wereld. Ena enn bann dimoun ki kapav e konpletman fini. Sa ti kapav inn ariv li. Sa finn ariv boukou dimoun pandan lager. Okontrer, Etty, li, li trouv la so semin pou li grandi. Li ed mwa pou swiv sa semin ver lasintete, vinn enn dimoun ere. Een heel mens te zijn, een gelukkig mens. Quelle que soit l'histoire qu'on a, Ninport ki nou zistwar ete, mem si li bien bien trazik, sa pa anpes nou rankontre Bondie. E pou Etty, nou kapav dir ki se kote trazik so prop zistwar ki amenn li rankontre Bondie. E mo krwar ki ena boukou dimoun ki bien touse par sa. Beaucoup de gens sont beaucoup touchés par ça. Zordi tanto, mo ti pe repoz mwa lor mo ti lili, kan enn sel kou mo'nn santi ki mo bizin ekrir sa dan mo zournal. Twa ki finn donn mwa tan de rises, mo Bondie, permet mwa osi donn lame gran ouver. Mo lavi inn sanze e inn vinn enn dialog insesan avek twa, mo Bondie. Kan mo res dan enn kwin dan kan, avek mo de lipie bien poze lor later, ek mo lizie leve ver to lesiel, mo figir kouver ek larm. Se sel mwayin pou dir lemosion ek gratitid ki ena ofon de mwa. Aswar osi dan mo lili, kan mo rekeyir mwa devan twa, mo Bondie, ena enn bann larm gratitid ki parfwa vinn lav mo figir, e se sa mo lapriyer. Le 7 septam 1943, lor lord bann komannman SS, Etty, so paran ek so frer Micha finn deporte a Auschwitz. Jopi, enn kamarad ki'nn partaz zot maler, rakonte. Ala ki mo inpe tris, me pa telman akoz seki nou finn perdi, parski enn lamitie kouma lamitie Etty zame pa pou perdi, li la e li pou reste. Se dayer seki mo finn ekrir lor enn ti bout papie e ki mo finn glis dan so lame o dernie moman. Lerla mo finn nepli trouv li e mo finn mars marse koumsa o azar. Mo'nn trouv papa ek mama Ilsoum mont dan vagon nimero 1, avek Micha osi. Eti finn retrouv li dan vagon 12, kan li finn al rod dan 14 enn konesans ki o dernie moman zot finn retir depi dan vagon la. Lerla trin la ti pe ale, enn sifleman egi, li ti pe amenn 1000 nou bann konpagnon dan deportasion. Enn dernie zimaz inpe vag de Micha ki finn pas so lame par enn fant vagon e li finn fer enn zes pou dir adie. Eti, li, li finn lans enn sali zwaye e ala ki zot finn ale. Avan ki trin la kit Laolann, Eti pou zet enn kart atraver enn fant vagon la. Kart la ti adrese a so kamarad Christine Van Houten. Enn bann peyzan pou trouv kart la e pou poste li. Se so dernie let. Christine, mo'nn ouver mo Labib o azar e ala seki mo lir. Lesegner, limem mo lasam ot. Mo pe asize lor mo sakado, omilie enn vagon marsandiz ki ranpli ek dimoun. Papa, mama ek Micha, zot de trwa vagon pli lwin. Sa depar la inn vinn kanmem alinprovis. Enn lord nek inn tonbe depi Lae, spesial pou nou. Nou ti pe sante kan nou finn kit kan. Papa ek mama ti bien kalm ek bien kouraze, Micha osi. Nou pou vwayaze pandan trwa zour. Mersi a zot tou pou tou zot bann bon swin. Orevwar de nou kat, Eti. Pou sa mwa si, nou kapav priy pou tou bann zenn ki pe rod viv enn lepanwisman konple. Ki zot trouv zot sime dan selwi ki dir, "Momem sime, laverite ek lavi." Parol sa mwa la, li trouv dan liv Deteronom, sapit 30, verse 15 ek swivan. Zordi, mo met devan twa lavi ek boner, lamor ek maler. Mwa ki komann twa zordi pou kontan Lesegner to Bondie, pou swiv so sime. Lerla to pou viv, to pou vinn nonbre, e Lesegner to Bondie pou beni twa.